Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, sekarang sedang berlangsungnya diskusi terkait baik buruknya Omnibus Law yang diselenggarakan oleh Pusat Studi Konstitusi Fakultas Hukum Universitas Andalas bersama dengan Aliansi Jurnalis Independen yang dilaksanakan di Toko Kopi Seduh, Cabang Permindo, Kota Padang. Berikut liputannya. Persatuan Wartawan Indonesia menolak adanya peraturan pemerintah dalam Undang-Undang Nomor 40 Tahun 1999 tentang pers. Terdapat 2 pasal dalam Undang-Undang Pers yang terdampak Omnibus Law Cipta Kerja yang saat ini sedang dibahas oleh DPR RI. Menyinggung dengan tentang Undang-Undang Pers Nomor 40 1999, itu kami dari PU Pusat sampai ke daerah sudah sepakat mengantisipasi tidak ada PP tegak, dan pengurus pusat sudah tegak tidak ada PP untuk Undang-Undang Pers, dan tidak akan ada semacam peralihan ataupun putaran atau pasal-pasal yang dilarang. Biarkan saja masyarakat milih pers ini, karena itu ketentuan yang kita buat. Pernyataan tersebut disampaikan Zulnadi dalam diskusi bertajuk Baik Buruk Omnibus Law di Toko Kopi Seduh, Permindo, Kota Padang. Turut hadir Direktur Pusat Studi Konstitusi Fakultas Hukum Universitas Andalas Ferry Amsari, perwakilan Aji Hendra Makmur, serta praktisi hukum Miko Kamal. Mantan Ketua Aji Padang Hendra Makmur mengungkapkan bahwa Undang-Undang Pers merupakan salah satu yang terbaik yang dibuat oleh DPR. Menurut beberapa pandangan ahli adalah salah satu undang-undang terbaik yang pernah dihasilkan oleh DPR Indonesia selain Undang-Undang Agraria nomor 60 itu. Dianggap salah satu undang-undang yang progresif. Apakah dengan alat yang undang-undang ini yang dikatakan oleh Ferry tadi bisa buruk atau jelek, bisa menjadi alat untuk cita-cita yang sebutlah katakan mulia tadi. Pemerintah juga beberapa tahun terakhir juga tidak punya track record baik secara hukum menurut saya. Dari Toko Kopi Seduh Cabang Permindo Kota Padang, Fauzia Azimani yang